asesu ba iha votasaun, tuir ha'u sente ladún di'ak, tanba ami labele vota rasik. Tanba ida ne'ebé akompaña ami, nia mak sei vota tuir saida mak ami-nia hakarak. Maibé tuir ha'u, ha'u sente nia la vota saida mak ha'u hakarak. Tanba ha'u la haree. Maski ha'u dehan si A, maibé nia bá tuur si B. Na realidade iha tinan kotuk liubá, ha'u tuir votasaun, entaun ha'u haruka ema ne'ebé akompaña ha'u dehan vota ida-ne'e, entaun sai ba liu, sira seluk dehan hanesan ne'e, ó foin vota ida-ne'e karik, ha'u dehan, sin. Entaun dehan, oh, labele hanesan ne'e, hanesan ne'e, tenke vota ida-ne'e, tanba ita hanesan ne'e, entaun ida-ne'e ba ha'u sente ladún di'ak. Ha'u rasik mós hasoru barreira ida-ne'e. Ha'u votasaun iha Sentru Fatuhada, iha eskola SD ida iha ne'ebá, husi Madre Carmelita nian. Entaun iha ne'ebá, iha eskola ne'e ne'e, la iha asesibilidade. Iha varanda ne'ebé aas tebes, entaun presiza ema ajuda. Entaun ida-ne'e ita sente ladún di'ak. Kona-ba votu segredu, ema ida-idak nian, maluk defisiénsia matan sira, la iha votu segredu ne'ebé mak di'ak. Inklui prosesu kontajen sira, ema ho defisiénsia tilun sira, labele akompaña di'ak iha prosesu hotu-hotu. To'o agora ita seidauk hetan informasaun katak iha violasaun direitu votu ema nian, katak la iha segredu. To'o agora ita sei hetan katak ema ne'ebé mak ajuda, to'o agora ita seidauk hetan keixa ruma hatete katak ema sira ajuda maluk defisiénsia sira-ne'e, vota la tuir maluk defisiénsia nia hakarak. Ne'ebé situasaun sei la'o di'ak hela. Di'ak, di'ak. Depois iha mós, depois mak ita sei kontinua fali. Tanba ohin señór temi kona-ba seidauk iha prova katak sira ne'ebé ba vota sekretu nian. Ne'ebé ha'u hakarak atu diretamente ba mana, ya, mana Vitorina, nu'udar ema ho defisiénsia matan ne'ebé haree iha tempu hirak ba kotuk hala'o ona eleisaun, i iha esperiénsia rasik enfrenta karik, i bele konta uitoan. Iha oinsá ho mana nia esperiénsia durante partisipa eleisaun ne'e. Ba direitu hodi ezerse mana nia direitu votus no hanesan ohin diretór temi kona-ba sekretu, votus sekretu nian, nu'udar direitu fundamentál mós husi sidadaun ne'e. Bele fó took mana nia narsá esperiénsia balun ba ida-ne'e. Ya. Ha'u-nia esperiénsia durante ba iha eleisaun. Primeiru, si vota, hanesan, por ezemplu, si A hakarak vota si A, maibé sira halo tuir duni, vota duni ida-ne'e, maibé nia mai liur, oh, entaun ha'u mulai hanoin ona. Berarti ohin nia saida mak ha'u vota ne'e nia bá fó-hatene tiha fali ba kolega seluk. Entaun ne'e signifika katak ba ha'u ne'e vota la segredu. Entaun ne'e ladún di'ak. Entaun ha'u komesa hanoin, bainhira ha'u fila ba Dili, ha'u sei ko'alia ba ha'u-nia maluk sira, atu nune'e wainhira halo advokasia ida, atu nune'e tempu ne'ebé tuirmai, ami tenke iha vota ne'ebé segredu. Tanba durante ne'e ami hanesan vota la segredu, entaun ne'e ladún di'ak. Ida-ne'e hanesan difikulta tebes, sente hanesan laran susar. Tanba ema seluk bele ami-nia segredu, saida mak ami hakarak ne'e, sira mós hatene, entaun ida-ne'e parte ba ha'u hanesan ladún di'ak. Obrigadu. Agora, ha'u esforsu órgaun eleitorál sira halo, liuliu STAE, governu, hodi buat ne'ebé governu. Di'ak, ha'u dehan iha esforsu lubuk ida. Liuliu ita ko'alia kona-ba eleisaun ne'e, dala ruma órgaun lubuk ida ne'ebé mak halo papél ba ida-ne'ebá. Por ezemplu, rasik mak da STAE. Situasaun hirak ne'ebé mak be durante períodu hirak liubá kuandu eleisaun. Depois de remata eleisaun, ami durante ne'e ami halo observasaun ba iha prosesu tomak. I depois de remata, ami sempre relata saida mak ami observa iha situasaun ne'ebá ba órgaun kompetente sira. Ha'u hanoin buat hirak ne'e hotu, preokupasaun sira-ne'e kada tinan liuliu eleisaun, períodu eleisaun ne'e ami sempre hato'o ba órgaun kompetente sira atu buka hamutuk solusaun. I ami-nia servisu barak liu advokasia atu asegura katak kria duni kondisaun. Entaun, saida mak bainhira durante iha prosesu advokasia, kuaze iha buat lubuk ida ne'ebé ami nota, ne'e hanesan razaun fundamentu ne'ebé impede prosesu ne'e. Ida primeiru maka razaun ida maka baze legál. Ha'u hanoin xefe diretór STAE ohin informa ba ita kona-ba baze, liuliu dekretu-lei eleisaun parlamentár. Baze ne'e mak sei impede hela hanesan gap ida ne'ebé mak taka hela atu órgaun sira bele halo fasilitasaun sira-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e, prosesu ida-ne'e ita hahú ona halo diskusaun. I koko atu lori to'o iha Parlamentu, liuliu Komisaun A, ne'ebé haree asuntu lei, ita lori prosesu ne'e para atu bele haree konvense sira. Ha'u hanoin gap seluk maka pensamentu ema nian. Mak foti desizaun sira-nia pensamentu. Hanoin kala buat ne'e, hanoin loos ba kustu. Dala barak ema ko'alia kona-ba problema defisiénsia ne'e, problema kustu. Entaun, ida-ne'e sai preokupasaun ne'ebé loloos ne'e presiza duni ita-nia pensamentu ba kestaun de kustu. Tanba hanoin buat simples loos, ita defisiénsia, liuliu asesu ema ho defisiénsia nian ne'e, buat simples. Asegura kondisaun. Ita-nia importánsia mak asegura kondisaun antes. I valór, gap si terseiru maka ami nota maka ema preokupa ba númeru. Dehan ema ho defisiénsia iha ka lae. Se la iha, ita la presiza kria kondisaun. Agora ita-nia kestaun mak ne'e. Ita-nia kestaun ne'e la'ós ita atu preokupa kona-ba númeru ema ho defisiénsia hira maka atu saida. Maibé ita-nia preokupasaun ne'e hakarak mellora kondisaun. Liuliu kria kondisaun. Por ezemplu, hanesan baze legál lei, mellora uluk lei atu asegura ne'ebá. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba asesibilidade. Ita kria kondisaun asesibilidade atu asegura ema nia asesu ba iha eleisaun. Por ezemplu, ki'ikoan ida, buat defisiénsia ne'e mós ema nia persepsaun ne'e ba hanoin liu ba kondisaun ne'ebé maka permanente. Iha situasaun balun ke la permanente. Por ezemplu, semana oin atu eleisaun. Ema ida hetan asidente ka nia tenke be tuur iha kadeira roda. Nia hakarak ba eleisaun. Loloos kondisaun sira-ne'e ita hakarak kria kondisaun ne'e ba ema hotu-hotu. Entaun situasaun sira-ne'e mak ita hakarak halo. Por ezemplu, situasaun ne'ebé simples mak ami advoka beibeik atu iha sentru votasaun ne'ebé ita hakarak hili, tenke hili fatin hirak ne'ebé mak iha asesibilidade. Por ezemplu, iha baibain dala barak ita akompaña ne'e eleisaun iha sede suku ou eskola ruma. Ne'ebé ami rekomenda di'ak liu entre sede suku eskola, haree ida ne'ebé mak iha asesibilidade uitoan. Asesibilidade ne'e hodi garante katak ema ruma, por ezemplu, idozu sira. Hanoin hirak ne'e mós bele fasilita iha rampa ne'e tulun ba ema hotu-hotu atu bele asesu ba fatin votasaun ida ne'ebé di'ak. Hanoin situasaun ida-ne'e. Por ezemplu, se ita la hadi'a kondisaun, bele kontribui mós númeru ema ne'ebé la bá vota ne'e bele barak. I meski ita bele halo beibeik edukasaun sívika, maibé tanba la iha kondisaun, ha'u deside ha'u la bá. Oke, ha'u bá fali diretór, bá fali be xefe departamentu STAE nian. Ohin hanesan ohin diretór husi ADTL ko'alia ona kona-ba baze legál, pensamentu, kona-ba asegura kondisaun, no kestiona mós kona-ba númeru. Ne'e la'ós kestaun problema, la'ós atu identifika númeru. Agora, tuir husi parte STAE nian haree, oinsá? Kontinua fali situasaun sira kona-ba asesibilidade iha sentru votasaun. Hanesan ohin liga mós ho fatin kadeira roda labele tama, situasaun ne'e ita haree katak maioria konstrusaun ita-nia edifísiu eskola sira, ita-nia sede suku sira ne'ebé mak ita estabelese sentru votasaun, maioria sira ne'ebé mak la iha kondisaun ou la iha rampa para atu hetan asesibilidade ba maluk sira ne'ebé mak uza kadeira roda. Maibé foin daudauk ami tenta nafatin halo koordenasaun ho xefe suku sira. Liuhusi programa foin daudauk ami ho ADTL servisu hamutuk, ami halo peskiza ba númeru defisiente iha suku. Oinsá maka sira bele mós prepara rampa iha sede suku atu nune'e bele fasilita tempu eleisaun karik ema maluk sira ne'ebé ho defisiénsia, ho kadeira roda bele hetan asesu ba sentru votasaun. Ba númeru, ha'u ne'e situasaun ida ke ami parte STAE, komu hanesan órgaun tékniku organiza eleisaun, ami presiza duni atu nune'e bele fasilita ami-nia preparasaun lojístika. Se la iha númeru ruma ba ami, entaun ita prepara hira, ezemplu ita prepara boletin braille karik, nia kuantidade hira ba ema na'in hira. Situasaun ne'e maka la'ós ita la tau importánsia ba atu haree situasaun ne'e, mas númeru ne'e atu fasilita ba operasionaliza tékniku hodi organiza prosesu eleisaun nian. Númeru ne'e Oinsá, se parte STAE hein de'it husi organizasaun defisiente sira oferese. Ya. Númeru ne'e, situasaun ne'e ami mós preokupa hela. Só ke ami mesak mós labele hetan númeru ne'e, oinsá mak ami bele hetan maluk defisiénsia sira ne'ebé maka komprende ona lee braille. Situasaun ne'e foin daudauk ami halo. STAE halo koordenasaun ho ADTL, ho maluk organizasaun defisiénsia sira, oinsá mak bele tulun ami mós atu fó netik informasaun para ita bele serteza loloos hatene katak númeru hira maka iha ona kondisoens, ou sira hira mak hatene ona lee braille. Atu nune'e ita bele prepara situasaun kona-ba sira-nia nesesidade iha loron eleisaun ne'e. Koordenasaun seluk mós ami husu ho maluk ita-nia na'i xefe suku sira, mas situasaun ke ema hotu-hotu, balu iha intensaun di'ak, balu ladún preokupa, dala ruma ita husu dadus, balu fó, balu la fó. Ida-ne'e mak ita-nia situasaun ne'ebé maka ita hetan hela iha ita-nia kondisaun agora, iha moris terrenu agora, katak situasaun ne'e presiza ema hotu-hotu nia kolaborasaun. La'ós parte órgaun administrasaun eleitorál mesak maka atu buka tuir ida-ne'e, maibé organizasaun defisiénsia sira ne'ebé maka tama konta ba maluk defisiénsia sira mós tenke kontribui mós ba informasaun ne'e, atu nune'e órgaun eleitorál bele iha dadus ruma oinsá bele organiza lojistikamente ba operasionaliza prosesu eleisaun nian. Kona-ba preparasaun ba rampa ne'e. Ida-ne'e responsabilidade duni husi STAE nian ka iha servisus, naran sá, ba ministériu sira seluk atu prepara, atu kona-ba prepara fatin kondisaun ba ema ho defisiénsia sira-ne'e. Tanba bainhira ita ko'alia kona-ba diskusaun kona-ba eleisaun nian, sin, STAE hola parte ne'ebá, mas bainhira ko'alia kona-ba jeralmente preparasaun kondisaun ne'e. STAE nia haree ba ida-ne'e oinsá? Di'ak, preparasaun kondisaun jeralmente. Primeiru, ita halai ba sentru votasaun sira. Sentru votasaun sira, ou fasilidade sira ne'ebé maka edifísiu públiku sira ne'ebé iha, ne'ebé ita uza ba sentru votasaun. Fasilidade sira-ne'e la'ós propriedade STAE ninian, órgaun administrasaun eleitorál ninian. Katak ne'e fasilidade sira ne'ebé mak propriedade hosi ministériu sira seluk. Hanesan eskola, Ministériu Edukasaun ninian. Hanesan sede suku ne'e administrasaun, Ministériu Administrasaun Estatál sira-nian. Situasaun ida-ne'e iha mós ita halo koordenasaun, no mós oinsá maka sira bele prepara kondisaun hotu, la'ós iha loron eleisaun mak STAE mak tenke bá buka halo fali rampa ba eskola ou ba sede suku sira. Maibé oinsá mak ita atu haree kondisaun ba maluk defisiénsia sira katak ne'e iha integradu ho liña ministériu sira seluk. La'ós de'it komu agora ita haree iha anu eleitorál, maka ita ko'alia kona-ba oinsá mak asesibilidade maluk defisiénsia sira atu partisipa iha prosesu eleisaun. Mas tuir loloos, la'ós haree ba situasaun ne'e, ita haree ba moris loroloron nian katak ema hotu-hotu, ministériu hotu-hotu, tenke prepara kondisaun mós ba maluk ho defisiénsia sira. Ida-ne'e mak ita hanoin tenke halo advokasia maka'as liután para hasa'e ema nia konsiénsia, atu nune'e iha ministériu hotu-hotu mós tau atensaun ba oinsá maka prepara asesibilidade ba maluk ho defisiénsia sira. Ezemplu, se Ministériu Edukasaun tau prioridade ba ida-ne'e, be tau atensaun ba ne'e, entaun iha eskola iha rampa, iha tempu eleisaun, ita loke sentru votasaun, fasilidade iha ona. Se Ministériu Estatál mós tau atensaun, iha sede suku, halo tau rampa, atu nune'e iha loron eleisaun, ita utiliza sede suku, fasilidade iha ona. Ida-ne'e maka ema hotu-hotu tenke haree situasaun ida-ne'e. Atu nune'e ita bele kondús situasaun ida ba ita-nia maluk ho defisiénsia sira. Ba parte ami-nian, foin daudaun halo advokasia tan ba lei, legalmente, ami ko'alia ona ho Komisaun A, sira mós interesadu tebes, katak tinan ida-ne'e, ita bele haree situasaun ne'e, ne'e mak prosesu iha alterasaun lei iha, ita hein katak semana oin iha debate karik, ami bele fó tan justifikasaun. Baze legál fó dalan hela atu utiliza braille, maibé atu hatete katak ita la uza boletin braille, maibé ami-nia proposta atu uza template braille. Atu nune'e bele fasilita ita-nia maluk defisiénsia sira, oinsá defisiénsia matan sira, iha prosesu votasaun ka bele mós direitu meza sein ajuda. Agora ita relasiona ho preparasaun balun ne'ebé STAE halo no órgaun eleitorál sira halo, ita hatene katak eleisaun parlamentár ba tinan ida-ne'e, maske Prezidente Repúblika seidauk dekreta kalendáriu eleisaun, mas preparasaun sira ba eleisaun nian atu la'o ona. Agora, ha'u hakarak Vitorina, kona-ba nu'udar ema ho defisiénsia matan. Ema ho defisiénsia matan atu bele iha asesibilidade ba hodi partisipa iha eleisaun. Tuir ha'u, kona-ba preparasaun iha, oinsá ami vota rasik, se la sala, oin parte husi STAE nian temi ona katak template ne'ebé ema ho defisiénsia uza hodi vota rasik. No mós enkaixa ema ne'ebé hatene nesesidade ema ho defisiénsia ne'e bele hodi ajuda lori ba iha fatin ne'ebé votasaun nian, atu nune'e ami bele vota rasik. Tanba fatin ne'ebé orsida iha eleisaun ba ne'e, ami seidauk domina di'ak iha ambiente ne'ebá. Ami presiza ema ne'ebé hatene ona ema ho nesesidade espesiál nia presiza. Oh, di'ak. Ha'u hakarak atu ba uluk diretór lai, depois, oh, xefe husi STAE nian lai, depois mak ba diretór. Defisiénsia matan. Iha bele tanba ema ho defisiénsia matan ba bas. Saun. Ofisiál votasaun sira ne'ebá prepara, karik hetan maluk ho defisiénsia sira to'o ba, sira sempre fasilita, oinsá mak sira bele ba ezerse direitu de votu. Oinsá mak akompaña sira iha ne'ebá iha ofisiál eleitorál, hanesan uluk tinan kotuk, ya, hanesan anteriormente ita uza maluk defisiénsia, lori ho nia maluk ne'ebé mak, karik situasaun ne'e mesti iha, mesti bele, ita sei bele konsidera, atu nune'e bele fasilita nia to'o iha fatin votasaun. Só ke kuandu iha ona template braille, signifika bele asesu, ajuda ba fatin votasaun, prosesu votasaun, maibé situasaun ne'e katak la'ós maluk sei Oke, ade. Ha'u ba fali Diretór Ezekutivu ADTL. Atu husu de'it ba ADTL. Liuliu ohin ko'alia barak liu kona-ba dadus. Dadus sai problema boot ba STAE mós atu identifika ema ho defisiénsia, liuliu sira ho idade votus, direitu atu vota. Dadus ba ema ho defisiénsia iha Timor laran ne'ebé tama ona idade votus atu sira-nia direitu iha tempu eleisaun ne'e. Di'ak, atu molok atu hatán ba pergunta ne'e, ha'u hakarak informa lalais buat balun iha relasaun ho asesu ema ho defisiénsia ne'e, liu kondisaun saida mak presiza iha atu nune'e ema ho defisiénsia bele ezerse nia direitu ho di'ak. Saida mak ami observa durante ne'e, hanesan duni xefe departamentu, durante ne'e ekipa sira akompaña ema ho defisiénsia sira. No prioritizasaun, por ezemplu, iha antri khusus ne'e, iha ba ema ho defisiénsia atu bele vota, lalais asesu ba vota. Ne'e durante ne'e observa, akontese duni hanesan ne'e. So, iha situasaun balun maka ema ho defisiénsia hotu-hotu la'ós vizivel, ka ita hotu tenke haree nia kondisaun defisiénsia. Balun mai ita la hatene nia defisiénsia. Entaun situasaun sira-ne'e mak ami rekomenda maka'as atu iha STAE atu fasilita treinamentu ba ekipa sira ne'ebé sei hein iha sentru votasaun sira karik bele asegura mós formasaun sira atu informa kona-ba tipu defisiénsia diferente sira-ne'e, ne'e sira bele entende. Ami-nia observasaun mós balun kona-ba sentru votasaun sira, ita ko'alia kona-ba asesibilidade. Maluk ho defisiénsia balun nia poster tubu ne'e badak. Ki'ik. Por ezemplu, fatin ida atu bá ezerse tubu votus ne'e, dala ruma dala barak ami akompaña dos ne'e aas loos. Nia labele, dala ruma nia atu halo nu'usá, tau kadeira ka halo nu'usá. Dala ruma nia labele to'o iha fatin ne'ebá. Entaun situasaun sira-ne'e hanesan buat ida importante atu husik ba STAE para ba oin kuandu eleisaun sira mai, kondisaun sira-ne'e ita presiza duni atu komunika ba malu. Tanba ne'e ami konsidera sesaun ida kona-ba asuntu defisiénsia ba ekipa sira tékniku sira iha sentru votasaun ne'e importante loos. Nune'e bele entende prosesu sira-ne'e. I kona-ba dadus, ha'u hanoin dadus espesífika, identifikasaun espesífika ba idade votus ne'e, ADTL la halo ida-ne'e. So ita nafatin utiliza dadus nasionál ne'ebé mai husi sensus 2015. Dadus ne'ebé mak iha, maka ema ho defisiénsia por volta de 38 mil ema ho defisiénsia iha territóriu laran. I númeru ida mais boot liu maka defisiénsia matan, por volta de 14 mil. Husi 14 mil ne'e mós, la'ós hotu-hotu hatene Braille. I dadus ikus ami update husi organizasaun ne'ebé fó apoiu no kapasita ema ho defisiénsia ba oinsá bele hatene Braille ne'e, por volta 500 ema ho defisiénsia ne'ebé mak bele hatene ona Braille. Entaun, signifika númeru ida ne'ebé natoon atu bele asesu Braille. I buat ida ne'ebé mak ita hanesan ohin xefe departamentu informa ona katak la'ós boletin de Braille, mak boletin de Braille, maibé template de Braille. Por ezemplu, template ba Braille ne'e, sentru votasaun ida tau de'it template ida. Maski ema ho defisiénsia matan iha ne'ebá na'in 10 ka liu, template ne'e ida de'it, sira bá utiliza hamutuk template ida. Ida-ne'e mak ita-nia kontestu. Durante ne'e ami akompaña, dala ruma ema hanoin tiha ema ho defisiénsia, por ezemplu, 500 defisiénsia matan ne'ebé presiza Braille. Ita bá imprime boletin de Braille 500 ba Braille. Ne'e la'ós hanesan ne'e. Ninia kestaun ne'e template ida de'it, hodi fasilita. Se di'ak liután, kada sentru votasaun iha template Braille ida. Nune'e bele tulun ema ho defisiénsia matan ne'ebé bá mak foin bele foti template ne'e, nia bele bá cocokkan ho boletin Braille ne'ebé, boletin ne'ebé iha baibain, ba nia template ne'ebé iha, pasta template ne'e mak hanesan pasta oan ida ne'ebé tau de'it boletin ne'e ba laran, hodi bele justifika. Ne'e situasaun ne'e. Ha'u bá fali xefe departamentu STAE nian. Númeru ne'e, la iha dadus konkretu kona-ba númeru ne'e, ikus mai. Agora, dan, Ba númeru, atu tenke otimista, eh? Labele dehan otimista. Kuandu baze legál hakerek ona, ne'e ita garantidu. Komu ita foin mak lori ba artigu ruma atu mensiona kona oinsá maka utilizasaun papel braille hodi fasilita maluk sira ne'ebé mak ho defisiénsia matan. Ita otimista. Agora ha'u labele dehan garante tanba seidauk aprova. Se aprova, ne'e obrigatoriamente órgaun eleitorál tenke eskuta. Antes susar, oinsá mak ita difisil mós, ami tenke Sira, membru Parlamentu Komisaun A mós konvensidu kona-ba situasaun ida-ne'e, tinan ida-ne'e parese otimista para utilizasaun ba ida-ne'e ita bele eskuta tanba ami mós halo ona peskiza ba Indonézia, oinsá atu haree situasaun ida-ne'e, depois konsulta ona parte ADT ne'e katak iha buat ne'e mais fasil atu imprime, nia presu mós ladún karu, kustu ladún boot, ne'e situasaun ne'e, mas bele garantia ona ba ami, órgaun eleitorál atu ezekuta kuandu baze legál aprova ona kona-ba utilizasaun papel braille. Ida-ne'e akresenta katak ami, kuandu baze legál iha, ami prontu atu ezekuta. Maske la iha númeru de serteza. Baik. Maluk sira, CNRT, oinsá maka bele husu took ba organizasaun defisiénsia matan sira para informasaun. Situasaun balu se prepara tiha mak la iha liu, ida-ne'e mós ladún be efikásia, efisiénsia ba ita gastu ba ita halo preparasaun planu buat kleur ona, ita hotu-hotu iha escritu, iha template braille, no fim, halo ita tenke haree, ne'ebé ami fiar katak ho esforsu diretór ADT ne'ebé iha bele koordena ho maluk defisiénsia matan sira. Basta atu nune'e bele organiza logístika ba preparasaun ba eleisaun parlamentár tinan ida-ne'e. Halo. Oke, di'ak, ha'u hakarak atu bá fali, Señora Mana Vitorina, ohin ba preparasaun ba braille ne'ebé sei utiliza iha eleisaun. Ba mana rasik, durante ne'e, hanesan oinsá atu bele hatene, aprende braille ne'e. Karik partisipa ona iha treinamentu balun kona-ba letra braille ne'e. Di'ak. Durante ne'e, ami defisiénsia matan aprende ona letra braille. La signifika katak hotu-hotu, maibé iha ami ne'ebé mete ona iha organizasaun, ami aprende ona letra braille. Tanba ita hatene katak iha NGO, iha rua ka tolu ida ne'ebé halo kapasitasaun ba ema ho defisiénsia matan kona-ba letra braille hanesan AHDMTL, ETBU, CDITL, Hirak ne'e mak kapasita ema ho defisiénsia matan kona-ba letra braille. Oke, di'ak. Ha'u bá fali husi parte ADTL nian. Ohin preokupasaun ida mós kona-ba fatin ne'ebé aas, sin, ne'e realidade duni katak iha duni observasaun balun katak durante eleisaun liubá ne'e akontese hanesan duni. Agora, husi esperiénsia ne'ebé ADTL rasik hasoru, ida-ne'e sai hanesan difikuldade boot ida ba ema ho defisiénsia atu asesu sira-nia direitu votus ka, ita bele dehan tanba hanesan ohin diretór dehan mós, xefe departamentu dehan mós katak realidade maka kondisaun maka hanesan ne'e duni, ita tenke situasaun. Agora husi haree ba ida karik presiza iha mudansa ba eleisaun ida tuirmai ne'e. No saida presiza. Isto ne'e iha relasaun no asuntu defisiénsia ne'e dala barak ita dehan be kruza setorál ka isu ida ne'ebé parte hotu-hotu presiza atu hatán. No iha relasaun ho asesibilidade iha fatin votasaun pertinente i no razoavel duni hanesan xefe departamentu ohin hatán. Ministériu kabe ba ministériu, por ezemplu, edukasaun, administrasaun estatál, ne'ebé ita buka hamutuk. Dala ruma ita hanoin dehan momentu ida besik mak ita hanoin atu husu ba STAE. Entaun situasaun sira-ne'e mós sai preokupasaun. Entaun iha preokupasaun balun, iha liuliu ita ko'alia kona-ba la iha kondisaun, signifika ema fiar an atu bá vota ne'e menus. La enkoraja ema atu bá vota ho di'ak. Ita ko'alia mós kona-ba lei ne'e define katak vota ho justu. Justu signifika iha kondisaun hotu-hotu atu nune'e ema bele asesu di'ak. I situasaun balun, por ezemplu, ha'u foin dehan, por ezemplu, kabina de votus, kuandu nia aas, standar ida ne'ebé mak durante ne'e ami akompaña, kuaze aas hanesan hotu. Ba ita bá hamriik mak foin be saida, maibé ita-nia preokupasaun ne'e maluk sira ne'ebé mak be barak labele hamriik sa'e. Kazu ki'ikoan hanesan ami-nia kolega Manu Evaristo baibain la'o, nia tenke daksak, hakdaksak nia la'o tama. Com certeza, kabina de votu ne'e, nia labele haksoit sa'e leten hodi tun be saida ne'e, nia votus ne'e. Nia tenke hi'it tun para be votu. Entaun situasaun ida-ne'e ita tenke hanoin ona. Ita hanoin ita-nia kontestu, ita-nia nasaun mós opta be universal design. Padraun dezeñu universál ne'e padraun internasionál. Ne'ebé maka asegura ona nia asesibilidade. Estandarizasaun aas ne'e, ida ne'ebé estandar ba ema hotu-hotu inkluzivu ne'e ita to'o iha ne'ebé. Entaun ida-ne'e mak ita rekomenda atu STAE bele ba oin bele koordena ho prosesu sira-ne'e, liuliu atu asegura sentru votasaun sira-ne'e. Nune'e ema ho defisiénsia sira, liuliu ita hakarak be taxa partisipasaun ba iha eleisaun ne'e di'ak liután, mellora kondisaun sira-ne'e. I espera ne'e dalan ida di'ak úniku atu hatán ba nesesidade espesiál sira ne'ebé mak grupu vulneravel sira hasoru, ha'u inklui ema ho defisiénsia. Ba diretór, ba xefe departamentu STAE nian. Hanesan ohin dehan kabina votus, tanba realidade ne'e akontese duni iha fatin sentru votasaun barak. Katak ne'e aas liu balun preokupasaun defisiénsia ho situasaun badak. Depois balun uza kadeira roda tan ba, tanba iha preokupasaun balun mós iha eleisaun liubá. Rabat liu iha saida, parede, sira bá labele atu, bainhira ho kadeira roda, labele atu bá ezerse sira-nia direitu. Agora, STAE nia hanoin ba ida-ne'e oinsá? Karik iha ona hakarak atu, iha ona preparasaun atu halo mudansa balun iha tinan ida-ne'e, relasaun esperiénsia bele ona. Nia kabina de votu nia aas hotu, ita sabe ne'e, loos de tram, iha tinan ida tinan kotuk, mas ne'e, maluk sira mak ho fíziku. Eleisaun ida-ne'e ami sei orienta ba iha munisípiu, oinsá atu haree kondisaun kabina de votu sira ne'ebé iha, oinsá maka buka dalan no maneira tesi uitoan halo badak para oinsá bele, ne'e bele fasilita. Oke, ida fali, Xefe Departamentu, ba Stein. Kona-ba rampa, rampa ne'e mós sai hanesan preokupasaun sei barak tebes, tanba iha kuaze maioria sentru votasaun ne'e difisil tebes ba ema defisiénsia ho kadeira roda, defisiénsia fíziku, asesu. Tanba karik iha tinan saida maka sei halo atu bele rezolve problema ida-ne'e? Kona-ba rampa, hatete ona. Situasaun atu rezolve, oinsá mak sira sentru votasaun. Situasaun, aliás, votasaun sira ho sede suku, ho eskola, kabe ba instituisaun ida-idak nia patrimóniu. Ne'e style sei ita koordena nafatin ho liña ministeriál sira seluk, atu nune'e bele tau atensaun nafatin ba kondisaun sira atu nune'e sira bele hamosu rampa iha ne'ebá. Maibé iha nesesidade sira depois de eleisaun, loroloron ne'e, situasaun hanesan. Tanba de'it, hanesan ohin ha'u adianta. Tanba de'it anu eleitorál, mak ita husu fasilidade ba eleisaun. Maibé kuandu anu eleitorál liu tiha, eskola uza ba eskola. Ba ema sira ne'ebé labarik estudante. Dala ruma estudante balu ho defisiénsia. Maibé eskola mós, hanesan ne'e tenke, eskola mós tenke kria rampa atu estudante sira mós mai bele asesu. Sede suku sira mós hanesan. Iha komunidade sira mós iha defisiénsia. Tenke hanoin mós atu sede suku komunidade sira, aleinde iha loron eleisaun, maibé loron ne'ebé mak nia presiza ba trata dokumentus ruma ou nesesidade sira ba família nian, iha suku ida-ne'e mak parte advokasia nafatin ba liña ministériu sira, ha'u hanoin hotu-hotu tenke kontribui, maluk, ita-boot sira hanesan média komunikasaun. Ministériu sira importánsia ba eleisaun, mas eleisaun atu ba konsulta fatin la di'ak, atu ba eskola fatin la di'ak, atu ba ministériu mós. Tanba ha'u sente iha asuntu ne'e interesante tebes atu diskute. Maibé tanba ita iha kestaun tempu, tanba ne'e mak ohin ba ikus nian, pergunta ikus ba na'in to'o esperansa, liuliu ba realizasaun eleisaun ne'ebé asesivel ba ema ho defisiénsia. Ha'u husi Diretór Ezekutivu ADTL nian. Ba tinan ida-ne'e, ita-boot nian ba realizasaun eleisaun parlamentár ne'ebé sei mai. Di'ak, ita ha'u-nia mensajen ikus iha sesaun ida-ne'e mak ha'u hanoin atu asegura eleisaun ne'e inkluzivu, Timor-Leste nia eleisaun ne'e inkluzivu no sensivel liután, maka parte hotu-hotu buka atu entende, buka atu koordena ba malu liu órgaun kompetente sira hanesan STAE. Atu bele asegura koordenasaun ho parte relevante sira, atu prepara kondisaun ba ema ho defisiénsia. Liuliu ita rekomenda maka'as ba autoridade lokál sira, na'in-xefe suku sira, atu hatene ita-nia sidadaun ne'ebé mak ho defisiénsia, no ita presiza duni atu kolabora ona ho parte STAE, atu prepara hili fatin, liuliu sentru votasaun karik, ita tenke iha opsaun atu hili entre sede suku ho eskola, ida ne'ebé mak ita haree, ida ne'ebé di'ak liu, ita bele hili, prefere hili. Mós atu rekomenda lalais de'it kuandu iha hatene duni, iha duni ema ho defisiénsia, por ezemplu, kadeira roda, nesesidade barak, kuandu wainhira haree informasaun kona-ba númeru ema ho defisiénsia, ita presiza duni mellora, maka rampa ne'e dala ruma buat balun ke simples loos. Rampa provizóriu mós iha, ida ne'ebé mak rampa permanente mós iha. Ne'ebé rampa provizóriu, ha'u hanoin buat simples ida ne'ebé mak ita bele halo, atu asegura de'it iha momentu eleisaun. Hanoin ne'e presiza koordenasaun de'it. Por ezemplu, STAE rasik koordena ho instituisaun relevante, inklui organizasaun sira ne'ebé servisu no tau matan ba ema ho defisiénsia, ADTL nia membru sira, ami prontu atu kolabora iha parte balun, liuliu tulun teknikamente atu bele fasilita liuliu rampa simples, de provizóriu ita bele haree. Hanoin i no enkoraja liu maluk ho defisiénsia sira, ita-nia votus ne'e importante loos, tanba ne'e maski hasoru dezafiu, mas ita tenke la'o to'ok ba. La'o hasoru dezafiu, husi dezafiu ne'e mak sira bele halo mudansa husi ita-nia asaun. Di'ak, xefe departamentu STAE nian. Oinsá ba ne'e. Sai di'ak liután. Ya, ita otimista hela ba tinan ida-ne'e katak hotu-hotu diferente hotu. Iha ema mak kuandu ba maluk ho defisiénsia matan sira atu bele ezerse direitu votu. Ne'e duni ba maluk defisiénsia sira ket lalika sente ita direitu votu. Kuandu fasilidade sira la iha mós, ami nafatin hanoin para ami-nia ofisiál sira bele ajuda tulun ita-boot sira atu ezerse ita-boot sira-nia direitu votu ho di'ak. Obrigadu. Vitorina, oinsá ho mana nia esperansa ba eleisaun ne'ebé sei, ke mana presiza, saida mak presiza órgaun eleitorál sira halo tan, hadi'a tan para bele garante ita-boot sira-nia partisipasaun iha eleisaun oin mai. Di'ak, iha tempu ne'ebé mai, fiar katak ami ema ho defisiénsia matan bele vota rasik, tanba ita hatene katak vota ne'e segredu, i depois hakarak rekomenda ba parte relevante sira katak wainhira iha tempu votasaun nian, enkaixa mós ema ho defisiénsia iha ne'ebá, tanba ema ho defisiénsia mak hatene sira-nia maluk defisiénsia sira-nia nesesidade. Ha'u hanoin ida-ne'e, obrigada. Espetadór sira, ida-ne'e mak ohin ita-nia diskusaun iha programa diskusaun editoriál ba edisaun dahuluk nian, kona-ba direitu ema ho defisiénsia sira hodi tuir eleisaun, prosesu eleisaun tomak. Fiar katak saida maka ohin bainaka sira, ami-nia fonte sira fó sai, bele realiza iha eleisaun tuirmai. Husi estúdiu Independente TV Digital, ha'u Jorginho dos Santos haksumik an, no ita sei hasoru malu iha tempu tuirmai. Obrigadu barak ba ita hotu nia atensaun.